Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Im Kongnongla. Pohila headlines. Chief Minister Neiphiu Rio pra koise state pra growth aru unnoti kam jari thakia di sorkar pra sob logote age loi jabole ase. Advisor Zhaleo Rio pra Municipal Councillors logote Revised Nagaland Municipal Act 2023 laga jani rakhibole onurodh kurise. Advisor H Sitrongkyu Sangtam pra loi kena Nagaland delegation pra India Mobile Congress 2024 di jok loise aro Nagaland Legislative Assembly pra itu laga 68th anniversary tu October 29 tarik din manibole tayar ase. Itia pura khobor. Chief Minister Neiphiu Rio pra notun Administrative Complex, GPS Customary Court aro SBI Branch Phukuputu tu aji khulai dise. Program te kotha kuri Shri Rio pra koise itu dangor godam pra services aro infrastructure khan uthai dibole ase. Tar pra koise ki itu pra state laga administration laga khisa de notun chapter ekta suru kuri di ase. Age porhai thakia aro manu khan laga logote mon di kena kam kuria tu dikhai ase. Shri Rio pra koise ki Phukuputu tu dedicated public representative aro itu laga manu khan laga mehnat pra kam kuri atma laga leadership niche de matlab thakia unnoti laga rasta di jai ase. Chief Minister pra koise ki notun administration complex pra bhal governance aro public service di ami khan laga commitment dikhai kena khula aro sapha aro accessibility di dorkar rakhi ase. Tar pra koise ki itu pra departments khan majo de mil milap uthai dibo, administration logote bishi juri jabole paribo, application process kuria jaldi hobo aro digdari khan di bhal pra resolution ani dibole paribo. Officer ekta enaka interest dile public bi interest lobo, support bi pabo. Development jabo koile to khali officer nohoi, public tu cooperation aro support di kena jabo lage. Nohole government, government, government koi thakile bi apnar nijor etu jog nadile to apnar bhabna nishina ketia bi jabo noribo. Chief Minister pra koise ki sorkar pra growth aro unnoti hobole state laga kam de sob manu de Phukuputu bi milai kena age loi jabole ase. Shri Rio pra sob logote sobse bhal hobole karone koshish kuribole koi jon de mil milap mehnat pra kam kuria aro community atma laga value pra guide kuri kena sob age barhabole hobida khan pabole ase bole koise. Advisor for Urban Development aro Municipal Affairs, Zhaleo Rio pra Municipal Councillors logote Revised Nagaland Municipal Act 2023 laga sorkar guidelines jani rakhi kena nijor kam aro zimidar khan bhal pra kuribole onurodh kurise. Department of Municipal Affairs pra urban local bodies logote dia sanitation gari khan Chümoukedima District Public Ground de suru kuri di kena Shri Zhaleo pra public leaders, naujawan aru students logote civic sense rakhi kena town khan sapha rakhibole onurodh kurise. Let us admit, we Nagas, yes, literacy wise, our percentage very high, even above the national average. Kintu literacy high thakile bi amar laga way of living, personal life conduct, cleanliness, civic sense, amar laga cleanliness culture hoile to itya tok to ami bi khushi pa nai, apna khan bi khushi na pai wala. Commissioner Secretary Municipal Affairs Department aru Urban Development Department Kekhrielhoulie Kevichusa pra koise initiative tu ekta pilot program ase. Tar pra janai dise ki 16 Finance Commission team members pra Nagaland te mofusal ahibo aro department pra kisuman unnoti laga kam khan karne propose kuri dise. Nagaland pra ekta delegation te Advisor for Information Technology aru Communication H Sitrongkyu Sangtam pra loi kena India Mobile Congress 2024 Pragati Maidan, Nai Delhi te jua kali jok loise. Tai laga address te Shri Sangtam pra Nagaland laga 4G saturation project niche te age barhai thakia janai dise. Jun tu pra state laga sobse dur jaga khan logote connectivity tu ani di ase. Tar pra koise ki Nagaland pra 5G technology mani jai kena state tu connectivity barhai dia di age jai ase. Sangtam pra sorkar aro local communities majo te mila jorai kena thakia de badhai dise, jon de 277 bosti khan pra mati free pra donate kuri kena telecom infrastructure khan joldi bohai dise. Baki thakia bosti khan logote 4G saturation project niche de connectivity tu dibole thakia logot Nagaland pra India laga digital revolution de Atmanirbhar Bharat laga supna logote milai kena dangor kam kuri dia hisabe banai dia ase. Event tu Department of Telecommunications, Government of India pra Cellular Operation Association of India logote partner kuri jorka kuria de 250 opor companies aru 400 startups pra bhag loi kena Asia de sobse dangor telecom aru digital technology event ekta hisabe banai dise. Nagaland Legislative Assembly pra etu laga 60th anniversary tu October 29 tarik te manibole tayar ase. Etu karne Assembly Secretariat pra olop somoi nimite sob office kam khan tu 21st pa 30th October tak bon rakhi kena dorkar tayar kam khan kuribole ase. Secretary in charge Nagaland Legislative Assembly Secretariat Krohitonyo Rio pra ekta press khobor di janai dise, regular office logot juria kam khan tu November 1 tarik pra suru kuribole ase. Akashvani Kohima pra apni khan logote khobor ani di ase. Taza khobor khan joldi pabole karne ami khan laga X handle AIR News Alerts aro AIR_Kohima de follow kuribi. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima pra bi hunibole paribo. National Conference leader Omar Abdullah pra Jammu aru Kashmir laga Union Territory laga Chief Minister hisabe shapat loise. Lieutenant Governor Manoj Sinha pra oath of office tu Shri Abdullah aru tai laga Council of Ministers logote Sher-e-Kashmir International Convention Centre, Srinagar de aji administer kuri dise. I, Omar Abdullah, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as Chief Minister for the Union Territory of Jammu and Kashmir, except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. Dusra khan shapat lua de Senior National Conference leaders Surinder Chowdhury tu Deputy Chief Minister hisab aro Sakina Itoo, Javaid Rana, Javaid Dar aro independent candidate Satish Sharma khan tu ministers hisabe shapat loise. Congress President Mallikarjun Kharge, Lok Sabha de Opposition Leader Rahul Gandhi, Samajwadi Party President Akhilesh Yadav, pohila laga Chief Minister Jammu aru Kashmir Mehbooba Mufti aro dusra India bloc leaders pra shapat lua ceremony de jok loise. Eki somoi de Chief Minister Neiphiu Rio pra tai laga congratulations aro best wishes tu Omar Abdullah logote Chief Minister Jammu aru Kashmir hisabe shapat lua karne janai dise. Shri Rio pra Shri Omar aro tai laga Council of Ministers logote kamyab tenure ekta hobole bi wish kuri dise. National Level Monitor Team de SK Chauhan pra loi kena Ministry of Rural Development aru Panchayati Raj pra Peren District de aji mofussil jaise. Team pra ekta meeting tu Deputy Commissioner Peren Yazo Mero laga chairmanship niche de alag alag head of offices logote rakhise. Officials logote kotha kuri Shri Chauhan pra koise, mofussil ahia laga bhabna tu district de ministry pra kisam kisam programs implement kuria khan sabole ase. Tar pra koise ki team pra 10ta chunila bosti khan de field visit jai kena concerned departments niche de alag alag schemes implement kuria khan tu sai jabole ase. Chakhesang Students Union, CSU pra ekta 48 ghanta ultimatum tu National Highways aru Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL logote di kena bishi biya hoi thakia Kohima Jessami rasta aru bishi tu Chakaphama Kikruma rasta package tu niche di thakia tu loge loge wapas banai dibole mangise. General Manager NHIDCL laga Project Management Unit Pfutsero logote address kuri dia chiti di CSU pra koise, rasta halat bishi biya aru khatra kuria karne bishi sal manu khan hi dukh pai ase, jontu pra mati girai kena rasta bon hua, rasta dangor jhanda hua aru rasta di birai thakia logote dangor khatra di rakhi di ase. Union ba NHIDCL logot rasta bon kuria tu khulai dibole, jhanda khan repair kuribole aru nala system khan tu somoi milai dia majo de banai dibole koise. Etu pra khabardar janai dise ki etu issues khan sai na dile union ba nijor gadam uthabo aru jodi kunuba durghatna hoile NHIDCL hi zimidar hobo bili koise. Aro Nagaland Public Service Commission, NPSC pra janai dise, stenographers laga direct recruitment karne examination tu October 28 aro 29 tarik te rakhibole ase. Ekta notification te Secretary NPSC Nangsangmanla Imchen pra eligible candidates logote admission certificate te routine aro instruction thakia tu commission laga website npsc.nagaland.gov.in pra etu mohina 21 tarik pra loi kena download kuribole koise. Candidates modop lagia khan pra NPSC help desk number 9402988506 te kam kuria din te October 21st pra loi kena call kuribole paribo. Khobor ses te headlines dubara janai di ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra koise ki state pra growth aro unnoti kam jari thakia di sorkar pra sob logote age loi jabole ase. Advisor Zhaleo Rio pra municipal councillors logote revised Nagaland Municipal Act 2023 laga jani rakhibole onurodh kurise. Advisor H Sitrongkyo Sangtam pra loi kena Nagaland delegation pra India Mobile Congress 2024 te jok loise aro Nagaland Legislative Assembly pra etu laga 60th anniversary tu October 29 tarik te manibole tayar ase. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal rati hobi.